friends, welcome back to my channel. Okay, tini ge ani free day. Aboni bagai ani nogo je samung tong mani beba khlai tongo. Ge di asu kabang mo jomokha ani logini nokni ri rog asu ke kabang mang khang ge tini obo sui tongo. Yang yasu sui tongo yasu frani tongo. Kabang ma obo yago suna thangka ge ang khobor sai thangkamu. Hingke vibe show no rang channel katal khong ke ano please subscribe, like, share te comment khadi ta ani video no pulan shim pathuk jora nai tongdi. Hingke tini di borjora ani kaisa parcel sopai kha obong kha ang kaisa D1 bed order thaimani. Hingke installation khaina ni bo phai pai kha. Hingke obono install khai tongphayo chrai masa phai nai. So company theke no obo install khaina ni bagai ne borok rohoro kono extra charges kri hingke install khai tongo. Angke naine musungo se belai marang toka hamjago angke D1 bed belai kha. Hingke ko khlaibina naikha tabo ya thek rok thaba pai payo. Hingke D1 bed thaba pai khai ko nai di orang di rok boya ko nai thok ko ton kan angke nai thok jakana rok bahai ko comment te sabai di. Dinani bagai ang songo tongo copy mui bai akran hongse ani logi song phai nai tok bukur bai tok buskri pai te phayo bazar ni boka bordi thangmani gangke ang abono prepare khai tongo tok bukur ang belai khana thok jago ani staff rok bang songo charo soyabin bai khe tok bukur no songo charo hingke ang abono belai khana thok jage tini nogo o recipe no ang nogo snamna nai tongo ge yang prepare khaika ani tok bukur sokbai kha hingke tabo ke songsi nai yang ane amirok bahai mani ne hene phaibe kya ge bongno bang hene kisi roide chari togo thokjak bai mani ani gana ni se putuli aboro ase ka thokjaka ruha ni ani busai tam jani songna na kya se tama system abo oma thai mali ya tam jan chokha se yang na hagari kisha abo lagi 5 star hotel lo 7 khajak la na anu ya oh hingke ang anu wak no sarna bagai mai songmani mayo milok thaini rajak iko milok kra kabama paiti phayo ang phunogana na hadi bag thaise kotoma amo ang kose 4-5 ta use khai kya 5-6 ta use khai kya ta phanchen hani bag kotoma tongko humo paite ta ko ki nangane hingke abono ang iko mayo khe mai ki saroi nei o jagao iko milok raoi nei hake songe charo ta ani wakno tabo khungke angan logi songai bisram gonjo thang tongo same office ani samung tongmani kabangma din balogui nai samung pending tongphang thangjaya hingke tini somoi mangkha ani logi song ani hingke to somoi tongo ang chuti naja koyekdin hingke hapano ang sasung hingke thangya logi bai thana nei tongmani ke tini ke bot somoi mangkha hingke khorong nei thang tonglayo hingke oro kisa bathaka sipai jola go belai tungu honi nei salong ge tungo horoke kasango tabo weather haya dang ge tungu honi nei narikra dab nugui nei kisa nangana honi nei oro bathaklai mani samung ropai mani agulo ang he phai ma sokoyo kha dentist ni oro tangai hingke ani bu ani problem ko ekdin hinga gini firogi phaiwa abon bagai hingke tabo khan nogo sokai kha hingke omo kha jagani pai to mani narika dab nungma jagani sharek ni mamu songna nai tongmani abai alu songa na hene wansuk tongmase alu romma se na hadi alu se miki mawo sai haina nai thokma hingke agobuno romna mane ranas musugli ase ka nai thok jaka hingke abono norono phunongna mutunga video khai tongo nai thokma na hala